Herði, þá ætlum við að halda þess áfram með annars stigs margliður, eins og þessa. Sko, við erum búin að vera að vinna með eitthvað á þessu forminu og við höfum verið að taka þetta og þátta þetta. Setjum þetta upp í 2 sviga, hérna kemur x, hérna kemur x. Svo notar maður ákvískunna aðferðina við að finna út þessar tölur sem koma hérna. Og þetta eru sem sagt núllstöðunar. Með því að horfa á þetta hérna, að þá sér maður að ef x er saman sem 4, þá eru útkomnir sem sviga 0. Ef við horfum á þennan sviga og segjum að x er saman sem 1 og þá verður sviginn 0. Þetta eru því núllstöðvar. Og við vitum það að því að fleygbar eru svona symmetrískir, að þá er topppunkturinn alltaf mitt á milli núllstöðana. Þannig að hérna eru núllstöðunar og topppunkturinn einhvers staðar hérna og samhverfu ásinn mitt á milli. Það lítur einhvern veginn svona út. Þannig að maður getur vitað hvað þessi hérna punktur var. Maður getur vitað minnst hvort x-skildi á honum. Það er mitt á milli þessa núllstöðar og þessa núllstöðar. Við vorum búin að gera það áður. En núna ætlum við að skoða aðra aðferð sem kallað er notað hérna fylla í ferningin. Það lítur aðeins öðruvísi út og þegar maður er með þetta skrifað upp svona, að þá getur maður séð hvert er hnit topppunktsins. Og topppunkturinn hann með hnitið 5, -6. Og hann er með 5, það er núllstöðin fyrir hennar sviga. Og hann er með -6, af því að ef að þessi svigi er 0, að þá verður þetta hérna gildi bara -6, sem þýðir að f af x verður -6. Og það er þá hnitið á topppunktinum. Þannig er aðeins öðruvísi upp á það að gera, því að þegar við teiknum þetta upp, að þá fáum við eitthvað topppunkt. Þannig hérna, þetta er topppunkturinn okkar. Þetta er TP. En ég veit ekki núllstöðunar. Það er nefnilega málið. Þannig ef ég ætla að finna út núllstöðunar, þá þarf ég að taka þessa hérna jöfnu og segja núllstöðin er það sem uppsögnargildið er 0. Og segja bara 0 er sama sem x mínus 5 í öðruldi mínus 6. Og þetta get ég breytt yfir í, eða þetta get ég hérna unnið meira með. Ég get sett 6 hinum megin, eða við einangrað þennan sviga x mínus 5 í öðruveldi. Sem get ekki ferningsútana hérna og unnum áfram með það eins og við höfum gert hingað til. Þá erum við að finna 2 jákvæðar lausnir og þá finnum við út einhverja 2 punkta hérna. Þetta eru þá núllstöðunar og þá getum maður skissað upp fleigbúan sem fer í gegnum þessar 3 punkta. Dæmi sem við ætlum að tækla núna er A3 og A4 og í A3 er bara beðið um að liða forskriftir. Það þýðir bara það að þið eru að taka þetta og liða sviguna, margfalda upp á svigunum. Þetta verður x í öðru, þetta verða mínus 6x, þetta verða plus 9, sem hérna kemur þá mínus 9. Þannig að þessi hérna romsa, það er það sem er í þessum sviga hérna. Þetta einfaldast og þetta verður x í öðru mínus 6x. Og þá er fyrsti liðurinn komin. Þannig að við erum bara að taka hérna sviga, margfaldur upp úr þeim og einfalda. Þetta verður tiltölulega einfalt og þægilegt. Hérna, þessu dæmi 6a4, þá erum við að segja hver er topppunktur þessara falla. Og þá horfum við bara á, horfa á þetta hérna og maður sér að topppunkturinn hérna, TP, og hann er 3,-9. Sjá þetta líka út frá þessari reglu hérna. Skilgreiningun 6.1. Það sem er svona sett hérna fram almenn regla fyrir fleigbúa og tala um að topppunkturinn er bara gildið á tölunni P hérna og Q.
Passið ykkur því ef þið erum með svona og þá topppunkturinn hérna hann er -2,-6 og við erum að horfa á þetta formerki hérna. Ef það er +2 hérna þá er topppunkturinn í -2.